page 21. Thixo ngumdali woxolo nongumthandi wenkolisano. Obuthi ubomi bethu obungunaphakade bubekho ngokwazi wena. Onkonzo ilikhululeko kanye. Uzusilwele thina zitaka zakho ezilulamileyo. Kuko konke ukulwa kweentshaba zethu. Sithi siqinisile ekuthembeni ekusilweleni kwakho nje. Singoyika bo basukuba beyimpi kuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Usiba wethu wasezulwini Thixo namandla ongunaphakade. Usilondolozileyo kwade kwasanga le mini yanamhla. Zisilondoloze ngayo ngawo amandla akho amakhulu. Usipho kokuba sithi ngale mini singawe esonweni. Sithi kanjalo singangeni ezingozini. Sithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho. Zesimana senzo okulungileyo ebusweni bakho ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen. Kona mandonke mthombo wako konke ukulunga. Sithi ngolulamo sikuthandaza ukuthi amsanqelise zonke inkosi namaphakathi nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yelilizwe. Salise ngomoya wakho ingcwele batyebise ngofefe lwakho lasezulwini. Bahambise koko konke okulungileyo. Dibangenise bukumkanini obungunaphakade ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu. Amen. Kona mandonke unaphakade kuphela kowenza imimangaliso emikhulu. Bizela bonke abafundisi bevangeli yakho nakuwo onke amabandla abawaphetheyo. Moya ophilisayo wofefe lwakho ukuze bakukholise ngokwenene umane ubahlisela umbethe wentsikelelo yakho. Yenza oku Nkosi kuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Thixo dali nomlondolozi wabo bonke abantu. Siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu. Ubazise indlela zakho nophiliso lwakho lulondolozayo lwazise kuzo zonke intlanga. Sidinga okubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele kulo lonke ilizwe. Ukuba ihlale ngethamsanqa ezikhokhela iphathwe ngumoya wakho olungileyo. Bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKristu bagokelelwe endleleni yenyaniso babamba inkolo ngantliziyonye bebambisene ngoxolo behleli okulungileyo. Side ekugqibeleni sibabhekisele ebubeleni bakho wena Yise wabo bonke abo babandezelwe ngeendawo ezithile emiphefumlweni nasemizimjeni. Unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke. Ubagcina ubancede endaweni zonke. Akuwela imilambo Nkosi yam kuba nabo wena. Akutshiswa Nkosi yam ngemililo kuba nabo wena. Asemirhamncweni Thixo bagciniwe kuwe. Abo bantu Nkosi yam bakhangela kuwe kwaye bathembela kuwe. Abo bantu Thixo bancede Nkosi yam. Abo bantu Nkosi yam banesizungu emiphefumlweni. Abo bantu Nkosi yam babekelwe bucala. Abo bantu Thixo namandla abanezigulo moya ongcwele abasebede Nkosi yam bayazi-owna. Abanye Nkosi yam babalinyanga ezibhedlele. Kumkani kakumkani abantu abanjalo Thixo wam. Abantu abanjalo Nkosi yam siyabathandazela. Abantu abanjalo Nkosi enamandla siyakubongoza Thixo wethu. Ngaba bantu siyathandaza Nkosi yam
abantu abanjalo Nkosi bonwabise, ubasize ekusweleni kwabo, ubaphunyamezele ekuthwaleni kwabo bunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke imbandezelo zabo. Sicela oku Nkosi ngenxa yakho Yesu Kristu Nkosi yethu. Kona mandongo njengeli xesha wasibhufefe lokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye, othe kanjalo wasithembiso bakho kuhlangana ababini nokuba bathathu egameni lakho ubaphe izinto abazicelayo. Yenzakalo Nkosi njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina zitaka zakho njengokuba kusifanele, siphekwa lilizwe kokuba siyazi inyaniso yakho, usiphe kwilizwe liza kubakho ubomi obungunaphakade.